Алтынньы ахсыс күнүгэр республика аарыма кырдьаҕа Ефросинья Петухова 100 сааһын туолла. Киниэхэ Ил Дархан Егор Борисов ыйааҕынан Үйэ саас диэн бэлиэ туттардылар. Ефросинья Евграфовна 1915 сыллаахха Уус Алдан улууһугар төрөөн, билигин оҕолорун, ыччатын сылаас тапталларыгар бигэнэн олорор. Кинини кытта биһиги корреспондеммыт Екатерина Аммосова көрүстэ. 100 саас биир үйэ аарыма кырдьаҕас Ефросинья Петухова Бу кэм иһигэр олох араас уларыйыытын бэйэтин курдат аһардаҕа. Үүнүү колхоз сыралаах үлэтэ, булуҥҥа балыктааһын, тыылга кыайыыны уһансыы. Хара үлэҕэ эриллибит буолан, бэл 95 сааһыгар диэри кини тирии имитэн этэрбэс тигэрэ. Кэнчээри ыччаттарын эмиэ соннук үлэһит гына иитэлээтэ. Студеннаабыт оҕолор, абитуриеннаабыт оҕолор ахсааннарын киһи иитэн ылбат. Онтон үрдүк үөрэҕи бүтэрбиттэрэ, орто үөрэҕи бүтэрбиттэрэ сүүсчэкэ тэн тахха киһи. Ытык киһи Уус Алдан сиригэр билиҥҥитэ Бороҕон нэһилиэгэр күн сирин көрбүтэ. Кини төрүттэрэ эмиэ уһун үйэлээхтэр эбит. Ити эрээри мутугунан быраҕар муҥур үйэни тосту олоруу кистэлэҥэ аҥаардас удьуору тумнааһын диир тутах. Биир тугу бөппүрүөскэ табаҕы үрүүмкэ чиэппирэ даҕаны арыгын испэккэ сайын аайы төрөөбүт алааһыгар хааттыга тахсан сайылыыр. 1905 сыллаахха Ефросинья Евграфовна олоҕун аргыһын көрсөн, Петуховтар үс оҕону күн сирин көрдөрбүттэрэ. Кинилэри сэргэ аймахтарын, бырааттарын, ыччаттарын үөрэттэрэн, үтүө үлэһит дьон буолалларыгар көмөлөспүттэрэ. Онон эбээ Фрося өрүү холобур. Эбээм отто кыра эрдэхпитэ иистэнэргэ үөрэппитэ, астыырга үөрэппитэ. Инньэ билин астыыбын даҕаны, иистэнэбин да диэххэ сөп. Эриһанаалары иин кэпсээччи. Интирэһинэй бабалааччы хайдах ачыктыы уттара да холура ол хос эһэм хэригин хартаая аны ол кэпсээччи вообще байтык. Оҕолор сиэннэр уонна хос сиэннэр улаата охсон бүөбэйдии, истиҥник көрө-истэ сылдьаллара сирдээҕи дьол буоллаҕа. Даҕаны эттэххэ, билигин медицина сайдан киһи олоҕо балайда уһаата. Холобура, күн тахсар сиригэр Японияҕа биир үйэни уҥуордаабыт 65 тыһыынча ытык киһи олорор буоллаҕына, Саха сиригэр быйылгы сылга биэс аарыма кырдьаҕас 100 сааһын томточчу туолла. Екатерина Мосова, Дмитрий Сергучев, Саха телевидениетэ, Чекускай.